T'es sûr que tu pourras payer tout ce que tu vas manger, Gringo? Hein? Il n'a pas faim. Laisse ça là. T'as l'air d'avoir un gros appétit. Faut emporter des casse-croûtes quand on se tire dans le désert. Ouais, et quand on se tire dans le désert en catastrophe, c'est qu'on n'a pas la conscience tranquille. Ouais. Un petit vénère, bonhomme. On n'a pas ta photo dans notre album. Et toi, pas de conneries, hein. Faut tenir encore une petite journée, camarade. Mort qui vaut plus rien. Il tiendra jusqu'à demain. Allez, viens. Qu'est-ce que tu dis? Lève-toi, on s'en va. Dis donc, crève la faim. Des rigolos comme toi, j'en ai rencontré des tas. Ils ont une croix sur le ventre avec leur nom marqué dessus. Épelle le tien qu'on fasse pas de faute. On m'appelle Trinita.
Sérénita. La main droite du diable. Allez, viens, on s'en va. Et combien, Perico? Rien du tout, seigneur. C'est un cadeau de la maison. Merci. De toute façon, il ne valait pas un paix. Hé, Trinita. On dit que tu tires plus vite que tu respires. Ah oui, je tire la bouche ouverte. Chouf. Bon. Alors, raconte. Ma femme, elle avait mis chemise au bord de la rivière. Moi, je faisais la siesta et subito, elle crie. Un enfoiré de gringo qui l'a ploté. Il a ploté ma femme pour lui piquer mes chemises. Mes chemises toutes neuves. Alors, j'ai bondi et le gringo, il est tombé sur moi, raide mort. Il devait avoir une maladie de cœur. Et c'est ça, t'as des témoins? Non, seigneur. Cherche bien. Non, seigneur. Pas un seul? Non, seigneur, nada. T'es sûr? Si, seigneur. Juste ma femme. El gringo, moi et mes amis, alors j'ai bondi, le gringo. Et il est tombé sur ton couteau, oui, je sais.